Salam sejahtera bagi kita sekalian. Kita bersyukur di hari ini, torang boleh baku dapa lagi dengan Baku Kase Kuat Iman, Multimedia Sinode GMIBM. Hari ini kita kembali akan membaca satu bagian Alkitab yang mo kase kuat pa torang lagi, mo menghadapi berbagai hal yang bisa saja mengganggu kehidupan torang pe rohani. Sebelum torang baca itu Alkitab, mari torang berdoa. Tuhan Yesus, firman-Mu yang da tatulis di Alkitab, skarang kita mo baca. Kase kemampuan supaya tu orang-orang yang mo badengar ini firman mo mangarti deng mo bausaha mo beking Tuhan pe mau. Amin. Sudara-sudara yang Tuhan Yesus sayang, bacaan Alkitab di hari ini terdapat dalam Kisah Para Rasul pasal 5 ayat 26 sampai 42. Kisah Para Rasul 5 ayat 26 sampai 42. Kita mo baca ini bagian Alkitab dari Alkitab bahasa Manado. Demikian. Pe dengar itu, tu kepala penjaga ruma ibada pusat deng de pe anak buah pi ambe deng bae-bae pa tu rasul-rasul, lantaran tako pa tu orang banya yang snang pa rasul-rasul itu. Dorang tako jang sampe tu orang banya mo lempar deng batu pa dorang. Dorang bawa tu rasul-rasul itu kong se mangada pa tu Mahkamah Agama. Trus tu imam besar mulai batanya pa tu rasul-rasul itu. Dia bilang, "Torang so larang deng kras pa ngoni supaya jang mengajar tentang orang itu. Mar ngoni tetap kase tau tu ngoni pe ajaran ka samua tampa di Yerusalem. Malatare, ngoni tudu pa torang kalu lantaran torang ini sampe tu orang itu mati." Kong Petrus deng rasul-rasul laeng manyao, "Torang musti taat pa Tuhan Allah, bukang pa manusia. Tuhan Allah yang torang pe nene moyang ja sembah, Dia tu da se hidop ulang pa Yesus yang ngoni so bunung di kayu salib. Yesus itu yang Tuhan Allah so angka ka tampa terhormat di seblah kanan pa Dia. Yesus so jadi pemimpin supaya buka jalang for torang orang Israel bole dapa kesempatan bertobat. Dia lei so jadi Juruslamat supaya torang pe dosa-dosa bole dapa ampung. Torang ini yang jadi saksi tentang samua itu. Kong, Roh Kudus lei tau kalu samua itu butul. Roh Kudus ini yang Tuhan Allah da kase pa samua orang yang ja iko De pe prenta." Pe dengar tu Petrus da bilang, tu pemimpin-pemimpin Yahudi jadi mara skali. Kong dorang berencana mo bunung pa tu rasul-rasul itu. Mar ada tu satu orang anggota Mahkamah Agama, de pe nama Gamaliel. Dia ini ahli Taurat dari golongang Farisi, deng orang-orang lei segan pa dia. Kong dia badiri di situ, trus suru orang-orang bawa kaluar pa tu rasul-rasul dari situ for sementara. Trus Gamaliel bilang pa de pe tamang-tamang di Mahkamah Agama itu, "Eh, sudara-sudara orang Israel, torang musti pikir bae-bae, apa tu torang mo beking pa orang-orang itu. Co ngoni inga, dulu ada satu orang, de pe nama Teudas. Dia angka de pe diri jadi orang penting, kong banya yang jadi de pe orang sampe dorang pe banya kira-kira 400 orang. Mar, waktu dia dapa bunung, samua de pe orang jadi tapisa-pisa, sampe so nyanda ada sama skali. Abis dia, ada lei satu orang, de pe nama Yudas. Dia itu orang Galilea. Dia muncul waktu pemerenta Romawi da beking sensus penduduk. Dia pangge banya orang for jadi de pe orang, kong malawang pa pemerenta Romawi. Mar de pe laste, dia lei dapa bunung, kong samua de pe orang tapisa-pisa. Jadi skarang, sudara-sudara, kita bilang pa ngoni, lebe bae ngoni jang beking apa-apa pa tu orang-orang itu. Se biar jo pa dorang. Kalu dorang pe ajaran itu cuma dari manusia, tentu nyanda mo batahang. Mar, kalu tu ajaran itu memang butul dari Tuhan Allah, torang nyanda mampo mo se brenti pa dorang. Malatare torang sandiri stou tu mo malawang pa Tuhan Allah. Pe dengar bagitu, tu anggota Mahkamah Agama itu trima tu samua Gamaliel da bilang. Abis itu, dorang pangge tu rasul-rasul itu, kong dorang cuma da suru cambok pa tu rasul-rasul. Trus dorang lei larang pa tu rasul-rasul for mo mangajar pa orang-orang tentang Yesus. Klar itu, dorang se lapas tu rasul-rasul itu. Tu rasul-rasul kaluar deng hati sanang dari tu sidang Mahkamah Agama, lantaran dorang rasa kalu Tuhan Allah anggap dorang itu pantas mendrita, dapa hina lantaran ja iko pa Yesus. Kong saban hari dorang mangajar di kintal kompleks rumah ibadah pusat, deng lei di ruma-ruma. Dorang nyanda brenti kase tau tu Kabar Bae, kalu Yesus itu Kristus, tu Raja yang se slamat pa manusia. Itu bagian Alkitab yang torang mo renungkan di saat ini. Sudara-sudara yang Tuhan Yesus sayang, itu rasul-rasul, orang yang Tuhan pake mo kase dengar tu firman Allah, for mo kase tau itu berita keselamatan yang torang baca ini. Dorang ada baku dapa deng orang yang nda suka mo dengar itu berita ini. Itu no, tu imam besar yang salalu ada di Mahkamah Agama, deng de pe pengikut-pengikut, antara lain itu orang-orang Saduki. Dorang baku ambe, baku kase tunjung tu salah. Dan itu imam besar mo berencana mo hukum ulang tu rasul-rasul. Dorang mo hukum tu rasul-rasul lantaran ada kase sebar ulang di banya tampa tentang Kabar Bae bahwa Yesus itu Kristus, tu Raja yang se slamat pa torang manusia. Kalu torang lia di bacaan ini, dorang so sampe kase maso di bui, kase maso panjara. Mar karna Tuhan pe sayang, Tuhan pe sayang pa dorang, itu rasul-rasul takaluar dari panjara kong bebas mo sampaikan berita tentang keselamatan yang Yesus beking. Torang yang dengar ini cerita ini, yang Tuhan Yesus berkati, itu para rasul. Karna dorang tau itu Tuhan Allah ada deng dorang, dorang nda tako mo sampaikan itu kebenaran-kebenaran dari pa Yesus. So kaluar penjara, serta dorang yang nda suka pa rasul-rasul pe dapa dengar tu rasul-rasul so mulai ulang kase berita tentang Yesus di semua tampa di Yerusalem, kong itu kepala penjaga rumah ibadah pusat deng de pe anak buah pi ambe deng bae-bae pa tu rasul-rasul. Trus kase mangada deng tu mahkamah agama. Ini rasul-rasul, dorang nyanda tako. Karna dorang so ada pengalaman deng so tau Tuhan pasti mo tolong pa dorang. Sudara-sudara, tamang-tamang samua yang ada bauni acara Baku Kase Kuat Iman Sinode GMIBM, di mahkamah agama ngoni tau, baku ambe dorang. Itu imam besar bilang, "Ngoni rasul-rasul so nda tako. So bilang jang mangajar tentang Yesus, ngoni tetap kase ajar. Bagimana ngoni ini?" Sudara-sudara, kita tau itu Petrus deng rasul-rasul cuma ada manyao, "Torang musti lebe taat pa Tuhan Allah daripada pa ngoni manusia. Tuhan Allah yang torang pe nene moyang ja sembah, Dia itu yang kase hidop ulang pa Yesus yang so ngoni bunung di kayu salib. Yesus itu so jadi Juru Slamat supaya torang pe dosa-dosa dapa kase ampung. Trus, torang ini rasul-rasul jadi saksi samua ini. Deng itu Roh Kudus ada deng torang yang ja kase kuat deng kase mampu pa torang for mo kase tau pa samua orang Tuhan pe bae. Deng samua orang musti tau, Yesus itu yang patut torang sembah." Pe dengar ini, tu pemimpin Yahudi mara skali. Dorang berencana mo bunung pa tu rasul-rasul. Mar, bae jo, ada tu Gamaliel di dalam mahkamah agama. Dia itu ahli Taurat yang dari golongan Farisi, kong dorang ja dengar salalu pa dia. Dia iko bilang, "Eh, ngoni tamang-tamang, masi inga itu Teudas yang angka de pe diri jadi orang penting deng banya skali de pe pengikut, serta dia mati, dia pe pengikut tapisa-pisa sampe so nda ada. Deng ada lagi tu Yudas, yang orang Galilea dang, yang pangge banya orang for malawang pa pemerintah Romawi. Serta dia mati, samua de pe pengikut tapisa-pisa sampe ilang." Jadi itu Om Gamaliel bilang pa de pe tamang-tamang di mahkamah agama, "Kase biar jo pa dorang, jangan beking apa-apa tu rasul-rasul. Sebab kalu dorang pe ajaran dari Tuhan Allah, torang nyanda mo dapa bendung, torang nyanda mo dapa kase brenti." Sudara-sudara yang Yesus sayang, torang musti inga, berita tentang Yesus dari dulu sampe skarang, nimbole orang mo kase brenti. Karna berita ini benar. Deng Tuhan Allah mo kase hukum tu orang-orang yang mo coba-coba menghalangi maksud Tuhan. Mo kase tau itu cerita-cerita tentang Tuhan Yesus pe bae, deng mo bilang pa orang-orang, "Sudah jo beking-beking yang nda bagus. Laeng kali ada orang mo mara pa torang." Mar jang tako, Tuhan Allah deng De pe Roh Kudus mo jaga pa torang. Ini gereja bukang dari torang, mar dari Allah. Karna itu, dia pe kepala gereja itu, itu no tu Tuhan Yesus. Ini orang-orang yang percaya Yesus nyanda mo abis, karna Tuhan Allah yang ja pelihara. Kase bagus tu kalakuan, kase tunjung tu beking bae pa banya orang. Kalu mo sampaikan cerita-cerita tentang Yesus, jang tako. Tuhan mo tolong. Tuhan mo tolong pa ngoni. Deng jang lupa basombayang. Trus bausaha bae-bae, supaya Tuhan mo kase berkat pa torang. Inga-inga ne, Tuhan Yesus nda pernah mo kase tinggal pa torang. Amin. Mari torang samua berdoa. Tuhan Yesus, torang so terpelihara sampe ini hari. Tuhan jaga trus pa torang samua, termaso itu tim multimedia Sinode GMIBEM, itu badan pekerja Sinode GMIBEM, deng samua itu jemaat. Ajar pa torang supaya ada baku-baku bae, baku-baku kase inga, deng ada baku beking pande. Bapa, ini gereja Tuhan punya. Karna itu, lindungi trus. Dan de pe warga gereja, kase akang berkat, supaya dorang berkecukupan, dan kase ajar pa torang samua, supaya tau lei bersyukur. Amin. Mari torang trima tu berkat Tuhan. Allah yang slalu pangbae pa torang mo slalu ada pa torang ini hari sampai selamanya. Amin. Salam sejahtera bagi kita semua. Torang baku dapa lagi di program berikut. Tuhan mo berkati pa torang dan mo jaga pa torang, supaya torang tetap akan menjadi kuat mo hadapi berbagai keadaan yang terjadi di dunia ini. Tuhan Yesus memberkati.